lé zoli, mon dan lé blan konm de ri. Moin lé zoli, moin lé zoli, kèl, toué lé zoli. Ala le vré parol romans la. Ou i trouv amoin vilin ? Ma pa di sa. Mi donn aou le parol égzak le shanté. Moin lé zoli. Dabor, inn, koman k'ou i ékri amoin ? Ba, mi ékri, pa moin tousèl, in, tout mon bann. I propoz ékrir sa MWIN. Akoz ? Ba, ou i vé mi ékrir MOIN, ou i vé k'mi ékrir mon moin amoin, mèm manièr ke moins. Mon moin amoin, sé moin, MWIN. Dabor, inn, tout bann jenn koméla i ékri sa konmsa. Aou, jenn. An plis, si ou vé out sèrvo i may pa kan ou i lir, si ou vé ke li travay vitman, ke li donn aou vitman le sans, ébin, i fo ou évit ékrir parèy dé mo i di pa le mèm zafèr. Avan nou té koné pa sa. Ba, alé oir dési le sit Lofis, sak bann shèrshèr i di. É koman zot i ékri lot moin la, alor ? Ba, MOINS. Ou la pa pèr demoun i di moins ? Na plin demoun i di moins. Lé pa grav si demoun i di moins. Amoin mèm, tout suit la. Ba, koman ma la pronons sa ? Ouais. Alor, inn, ou i ékri konm KWZ, inn, konm an fransé. Akoz pa ? Si lé zafèr i marsh, si demoun i lir plis fasilman. An plis, in koté, parèy Daniel Waro, an KWZ, lot koté, parèy Albani, konm an fransé. Ouais. In koté, lot koté. Oui, la, mi kroi ke ma la konpri, la. In koté. Oui, bin, lé bon. Pa 15 foi non pli.